Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba djasabra dos di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo sta ta Aruba. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos. Riba djasabra dos di mei e titulo ta Guereronan di Orashon. Nos ta bai lesta pa e studio di e siman aki, Daniel dos, 20 te ku 23, tambe seis, dies i diesun, Echonan 20, 36, Genesis sinku, 22 te ku 24, i Éxodo 33, 15 te ku 23, i tambe 32, 31 te ku 32. E tekstonan aki ku nos bai studia na awe nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai guia nos e siman aki. I manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un tèks pa nos bai memorisá. E buki lès ta mei teksto di memoria, e bia aki el wòrdu skohí for Salmo 66, unu i dos. I e ta bisa. Mi ta stima Señor, E ta skucha mi gritu di ousilio, El a paga mi atenshon, ta p'esei mi ta invok'é henter mi vida. Sete liña ku ora ku ta kuri e siman aki, Salmo 66, unu i dos. Imaginá si rara biaha bo tabata papia ku bo mihó amigu òf bo kasá. Masha pronto e relashon lo a kibra i lo a surgi un problema. Meskos, orashon ta parti esensial di tin un relashon estrecho ku Dios. E ta un kustumber deboshonal krusial, unu ku kada un di nos mester i por fortalesé. Si nos no hasi orashon frekuentemente i kontinuamente, tardi òf tempran nos lo alehá for di Señor. Den Beibel nos ta siña tokante bida di diferente persona ku a hasi orashon na diferente manera. Nos por dal un stap atras i tira bista riba kon nan komunion ku Dios a impaktá nan relashon kuné. Kon i pakiko nos tambe por resa i kon nan orashonnan a kambia bida di otronan. Ta bèrdat, nos bida di orashon no solamente ta impaktá nos mes sino tambe otronan. Meskos ku estudio di Beibel, e tema aki di orashon ta enorme i importante i muchu mas amplio di loke por kubri den solamente dos siman. E siman aki nos lo siña algun lès di algun di esnan den Beibel ku a hasi orashon i a mustra nos kon sentral orashon ta pa por tin un relashon fuerte ku Dios. Ban siña di nan ehèmpelnan. Amèn, amèn ruman, esaki ta sun djasaba dos di mei guereronan di orashon. Danki ku bo tjun ku nos por a kuminsá e lès aki huntu. Esaki ta e base ku e lès a pone. Ma cumpli ma caba ke parti dibi, mi ta verwacht abo tambe ta besi di bo sali eyfo y compartie cu tur esnan cu ta den necesidad, pero cu tin cos den trabao bo no por sali, semper ma fidiu pa bo like y share. Y mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ke mesun sheitu di tur dia y keda di chun ruman, keda di chun so cada un ta un. Y no keda mi nada mas, nada menos abo despedi for di bosnan y te mañan cu Dios su poder.